Faafetai foi la i le Atua i le upu a le Atua, e tele ni mea mananaia na maauau i ai le aufaigaluega i masina ua tea atu. Ae tofu lava le tagata ia ma ona lagona ma ona manatu e foai mai e le Agaga Paia e lauga ai. Faapena foi la lenei taeao, e ui lava ina e faalogo soo i ai, ae o le upu a le Atua. Amene. Pei lava foi ona matou aoaoina ia Anania ma Safaira, o se tala e masani ona tatou faitau ai, ae ese ni lagona e aumaia e le isi tagata i le isi tagata, e tupu ai lona fiafia, e tupu ai lona faamaoni, e onosai ai i le galuega a le Atua. Faatupu ai le faamaoni ma lou amiotonu ma lou amiotonu. Amene. Me lea tatou te faafetai ai i le Atua, ona o nai o tatou tuaa ua mavae atu, sa latou faapea mai, toaga le loto alii. E i ai se isi ou malosiaga, a leai lava le malosi mai le Atua, e te le malosi. Amen. Me na ou te faafetai ai i le Atua, nai ou foi matua na ou ola mai ai. Tele foi o taimi e tatou te faalogologo ai i nai tinā matutua ma tamā matutua e omai e tautino atu i luma i, ona o le alofa o le Atua ia te i latou. Lea la ua fai i lagi le latou folauga, a la e pupuga lava le mea na i lou loto. Amen. La e kafe lava le gavai. E le gata ia te oe, a o lau fanau, o fanau a lau fanau, na e ala atu lava le gā suamalie i o latou loto, ona o le o tatou matua. Amen. Lea foi na lavea i lauga ua uma atu i fanau ia latou talitonu pe manatua aoaiga a latou matua. Amen. O le upu a le Atua e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai foi le tagata. Amen. O le upu foi la a le Atua e mulimuli atu ia te oe i le taimi e valaau ai le Atua ia te oe pe a oo mai le oti. Amen. Faamasinoina i tatou i le upu lea. Amene. E faamasinoina oe ma au i le upu a le Atua. Pe na e usitai, pe na e le usitai, pe na ou le usitai foi i le upu a le Atua, faamasinoina i tatou. Ae o le mea taua i o tatou loto pei ona aunagi atu le aufaigaluega a le Atua ma le auauna a le Atua, ia tatou ola faapaiaina. Ia tatou ola manatunatu pe a oo mai le valaau a le Atua, o fea le itu e te tu ai. E lua taunuuga o le tatou olaga. O le manuia ma le ola e faavavau, ma le malaia ma le afi e faavavau. O mea na e ui ai o tatou olaga. Amen. Lea lava tatou te ola i luga o le upu ma le alofa tunoa o le Atua, a o mea ia e agai ai o le tatou vaai, e taula i ai lau vaai, po o fea o itu ia e te alu ai. Amen. I le muamua Peteru o le mataupu e 4, lona fuaiupu e 7, o i ina lea ua ou toe aumaia ina ia faapena ona toe tatai ai lou olaga ma lou manatu i lenei taeao, ina ia faatumu ai pea oe i le mana o le Agaga Paia. Fai mai, a ua lata mai le gataaga o mea uma lava, o lena ia outou faautauta ai, mataala ma tatalo. A ua lata mai le gataaga o mea uma lava, o lena ia outou faautauta ai, ma ia outou mataala ma tatalo. O upu ia a le aposetolo o Peteru, ona ua iloa e le aposetolo e i ai le taimi e oo mai ai le gataaga o mea uma. Amen. E i ai le taimi e mavae ai le lalolagi nei tatou te ola ai luga o lenei fogaeleele. O le upu a le Tusi Paia, e faapei o po Noa, e faapena foi ona po nei. Amen. Tau manuo si toeaina o Noa e fau le vaa, ae ua leaga tagata, ua amio leaga. Te iloa o le mea na lea ua tupu i le taimi nei, faateleina le amio leaga. Amen. Ua o ese ai tagata ma le finagalo o le Atua, ua tatou vaavaai ai i mea ua tutupu i le tatou Malo, ua i ai mea sa le i faasaina, a ua faataga. Ona e iloa lea ma ou iloa, pei a upu a le Tusi Paia, faapei ona po Noa, faapei ona po nei. Amen. Ua tupu tele le amio leaga o tagata. Ua leai so latou fiafia e faalogo i le upu a le Atua, a ua fai le mea e manao i ai o latou loto. A o lea lava e timai atu pea le fautuaga a le auauna a le Atua ma le aufaigaluega, ina ia faasili ia ia te oe le Atua. Mai lava le upu faa-Samoa, faasili mea seu. Amen. Faasili mea seu ona o ai? O le Atua. Praise the Lord. O le autū pusa manatu mo le failauga mo i tatou lenei taeao faapea, ia e toe silasila totoa i lau faaiuga. Ia e toe silasila totoa i lau faaiuga. Muamua, ua lata mai le gataaga o mea uma. Ua lata mai le gataaga o mea uma. O lea ia tatou iloa ai e tagata uma lo tatou filemu, auā ua lata mai le Alii. Filipi e 4 lona fuaiupu e 5. Ma ia iloa e tagata uma lo outou filemu, auā ua lata mai le Alii. Aisea? Toe filifili lau faaiuga po o fea na e te tu ai. Silasila totoa po o le a lau faaiuga e fai, po o le alu i Seoli, po o le ola e faavavau. Talitonu lenei taeao, o le fautuaga mo tatou tagata uma lava. Praise the Lord. Ina ia tatou iloa ma tatou tumau, ua iloa, ua latalata mai le iuga o mea uma. Pei ia ona fetalai ai le Atua ia Noa, o Noa o le tagata amiotonu. O Noa o le tagata e amio lelei. O Noa o le tagata e usitai i le Atua. Aisea, na faatonu mai e le Atua Noa e fau le vaa e ola ai o ia ma lona aiga. O i ina foi na tatou iloa ai i le mataupu lava lea i le Tusi a Kenese, fai mai le Afioga Paia a le Atua, ua iloa e le Atua ua leaga tagata. Ona faapea lea o le Atua, ai le a mea ua faia ai le tagata? Amen. Na soloi ese le Atua ona ua latou ola i le tuinanau o le lalolagi ma mea sa latou i ai i lena vaitau po o le feagaiga tuai. Amen. A o lea lava e fau atu pea le vaa a le aufaigaluega a le Atua, fau le vaa, fau le vaa, fau lou olaga auauna i le Atua, po o fea lena e te tu ai. Ke iloa, o isi tagata ua leva ona omai i le lotu, ae le i maoti lava lana filifiliga po o fea la e tu ai. Amen. Ia faataua ia te oe lou taimi lea e te soifua ma e ola ai i luga o lenei fogaeleele. Amen. O le tele o isi tagata, se o au o lou maasalafa, o au tagata maualuga, ou te le manao e alu i lalo. Amen. Mea na ua faavatuia ai lo latou omai e talia le faaolataga a le Atua, ona o latou manatu e sili lava le mea la e ola ai. Ae a oe ma au i lenei taeao? Toe silasila totoa i lau faaiuga po o fea e te tu ai. Tatou te le o iloa po o le a le finagalo o le Atua ia te oe ma au. Leai lava se isi o iloa po o le a le taimi e oo mai ai le oti. Amene. A fai mai ua lata mai le iuga o mea uma lava, ia o lea ia tatou faautauta ai, ia ma mataala, ia matatalo. Amen. Mai o le manumalo ou te foaina atu ia te ia le ofisina, ou te le soloiesea foi lona igoa i le tusi o le ola. Tusi a Faaaliga lona mataupu e 3 a lona fuaiupu e 5. Mai o le manumalo ou te avatu ia te ia le ofisina e ofu ai. Taua foi e nisi o failauga le upu manumalo, lona uiga o le tagata ua alu ese mai le mea sa faaletonu ai le olaga, a ua ola i se olaga manumalo, ua ia talia Iesu Keriso e avea mo ona alii ma ona faaola. O lea la e apoapoai mai ai le aposetolo Ioane ia te oe, e i ai lou ofu sina. Amen. E le gata o le ofu e sinasina, ae fai mai e i ai, e na te le soloiesea foi lou igoa i le tusi o le ola. Aisea? Ana foi laga sao lau faaiuga. Laga maoki lau silasilaga ma lau mae tagatagai totoa, po o fea le mea e te faaiu i ai, aua e faapea ifo, le Atua, ia avea au ma au mea faigaluega. Ia e talia mai au le Atua. Amen. Afai e te le ola manumalo, e le faaofuina oe i le ofisisiga, ae lafo oe i le afi. Amen. E lafo oe i le afi ke mu, ao ma le pō, ao ma le pō. Aisea? Tagata e le ola i se olaga manumalo, e ola i le fia poto, e ola i le faamaualuga, e ola i le fia sili, ae le o i ai sona mafaufau, po o lona loto, po o fea e tu ai pe a oo mai le oti. Amen. Mai o le manumalo ou te avatu i ai le ofu. Ofu ia tatou te ofu ai, e masaesae. Po o le a lava le manaia o le ofu na e te ofu ai, e i ai le taimi e masae ai. A o le ofu lea, fai mai e sinasina. O lona uiga e pei se ofu aulo. Amen. E vaavaai atu se tagata e sinasina mai, e kafe mai ai manuia o le Atua. A o ofu ia tatou te ofu ai, e i ai le taimi e palapala ai. Amen. A o le ofu lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le ofu e sinasina, e manino ai lau vaai ma faapea atu, le Atua e, o au lenei, talia mai, aumaia au lena ofu. E leai lava se isi o iloa pe po o le a lena ofu. A o lea e lauga atu ina ia tatou ofu ai. Amen. Ina ia toe fuataina o tatou manatu ma o tatou mafaufau, e tatau ona e talia le Atua, ona e oo mai ai le taimi o le Atua, e oo mai lava. Faaupuga a nisi o failauga, o le finagalo o le Atua e tuai lava ae sau. E faatuatuai. Aisea? Lena e fai mai ai le 2 Peteru e 3 fuaiupu e 9, se i sue ai lau Tusi Paia faamolemole. 2 Peteru e 3 fuaiupu e 9. Lei le sui ai lau Tusi Paia ke manaia, manaia o le mau lena. E faatupu ai lou fiafia. Faatupu ai ou lagona e te iloa ai ke oo i ai i le mea lea. Tatou faitau faatasi ia. Faatuai mai le Alii i le mea na folafola mai, faapei o le manatu o isi tagata i le faatuai mai, ae peitai ua onosai mai lava o ia tatou, ona ua le finagalo o ia ia fano se tasi, a ia oo uma lava i le salamo. O le manaia o lea mau. Ah! Amen. E tupu ai ou lagona fiafia, e tupu ai se manatu ia te oe, e tatau ona e talia Iesu, la e onosai mai lava Iesu ia oe. La e onosai lava. Mea na e ala ai ona tuai ona sau Iesu. Amen. ona o le filifiliga a le tagata e le i tonu ma mausali po o fea la e i ai, ae fai mai la e onosai mai. Ke iloa e o le Atua e o le Atua alofa. Amen. E le finagalo le Atua i le lana mea silisili na fai o oe ma au, ia aua ne i alu i le afi ae ia alu i le ola e faavavau. Amen. O Satani ia ia o lona iuga na o le afi. Ae ala ona tatou o i ai, o tatou lava. Amen. Mataala ma ia e faautauta i le mea o lo o finagalo i ai le Atua, ina ia toe faaatoatoa lau filifiliga i lenei taeao. Po o fea mea na e iu i ai lau taunuuga. Pei ona ou fai atu e lua lava mea e oo i ai o tatou olaga, na o le manuia ia ma le malaia. Amen. Pei lava foi ona oo i ai le mauoa ia ma tofotofo i ai le mauoa. Amen. Pena foi Lasalo ia na o alu tietie i luga o le fatafata o Aperamo, aisea, o le tagata na faatuatua ma mataala i mea e ola ma manatu i ai, tagata ua faalogo i le upu a le Atua. E ui ia na le maua ni mea e taumafa i lena vaitau, ae o le tagata la na i ai le Atua. Amen. Ae a le mauoa? Alu oi mai Seoli. Fia ni ou uso ma ni ou tuafafine e le o faaolaina. Amen. E i ai o tatou aiga e le faaolaina. A o le a lau mea e fai? Tatalo. Praise the Lord. Toe tagi mai le mauoa i ona uso. Fai mai, la e ia Mose ma le au perofeta. A le perofeta lea e saofai atu i luma i. La e kiki atu lava le laau ia te oe ina ia tatou talia Iesu. Praise the Lord. Ia toe silasila totoa i lau faaiuga. Faaiuga a Iosua, filifili outou po o ai tou te auauna i ai. Po o Atua na tou auauna i le la itu o le vai, a o au nei ma lou aiga, matou te auauna ia Ieova. O se faaiuga sili ma le manaia. O le a le aoga tatou te o ai i le ola e faavavau, ae tagi mai a tatou fanau i le malaia? Amen. Pe faigata, pe tiga, tagitagi pea i ai. Praise the Lord. E i ai lou uso sa le talia le faaolataga. So o se taimi e valaau mai ia te au, ou te ave i ai le tupe. E uso, avatu le tupe lea ma oe, a o lou loto, ia e talia Iesu. E le aoga au tupe ia e avatu ia te oe pe a e le talia le faaolataga. O le a lou alofa ia te oe, o lou alofa lena ia e talia le faaolataga. Aisea? Alofa i lou uso, alofa i lou aiga. Amen. Leaga e taua tele le tatou filifiliga. Taua lau fanau, taua lou aiga. Taimi nei ua faaolaina si ou uso si. Oo mai le isi aso valaau mai se tupe o foi ave i ai. Pe $2 pe $5 e ave i ai, fiafia lona loto. Aisea? Leaga la ua talia sau fautuaga. E i ai upu a le atunuu e faapea, na o si olaga fautuaga lava. Na ona ou valuvalusia aa o le fau. Aisea? Leaga e le faigofie le olaga lea tatou te ola ai. A oo mai le valaau a le Atua, o se mea lena e sili ona momomo ai lou loto i le tagata e faalogo i le upu a le Atua, ae oo mai le valaau a le Atua ae alu i Seoli. A la e faalogo. Na e tuitui atu pea le faitotoa. Aisea? Na e tau mai le tusi a Faaaliga. Aisea? Tatala mai le faitotoa se i ulu atu ai Iesu ia oe. Ke lua talisua faatasi ma le Atua, pe afai e tatala mai lou loto ia te au, ou te avatu foi ia te oe le ola e faavavau. Amen. Naunautaiga lena po o se timaiga a le aufaigaluega ia te oe ma au, ia aua ne i ai se isi o tatou, tatou te o i Seoli. Aisea? Leaga e le o se mea lelei. Amen. A oo ina mu lou lima i le afi, e kiga atoa lou ulu. Amen. Fai mai o le ao ma le po, po ma le ao, la e oi. Ke le manatu e alu i ai se isi o tatou. Aisea? Se matou te alolofa i o outou agaga. Amen. O mea o le olaga nei o mea e gata mai. E iu mai le olaga lenei, a o lou ola e taua i le Atua. Aisea? Toe tagai tagai totoa i lau filifiliga ma lau faaiuga e fai. Po o fea le mea e te tu ai. Amen. 2 Peteru na e 3 ana fuaiupu e 10 fai mai, Ae sau foi lea aso o le Alii e pei ona gaoi le po, e mavae atu, e mavaeseina le lagi ma le lalolagi, e tetea eseese ai foi mea na fai, e mu e pei o le umu, o le lalolagi foi ma galuega o i ai, e susunu uma lava. O galuega ma mea uma o le lalolagi lenei, e susunu. Amen. Ona po le feagaiga tuai, o le lolo. 150 aso na i ai le vai, ia o ai la a ola pe afai e 150 aso. A o luga o le laau lea na fai ai le fau ai le vaa. Ae oo i ai le vai, e laitiiti mai le fale lea. O ai la na ola i lena taimi? Amen. A lea fai mai o galuega uma ma mea e susunu ai. Amen. Afai o aonagi mai le finagalo o le Atua ia te oe i le lalolagi lenei, ma mea ia tatou te vaavaai ai, e susunu. Galuega uma la i ai, e susunu. Mu ai ma le tagata e le faalematai. A o lea lava e sagisagi atu le aufaigaluega a le Atua ina ia tatou o ese ma le lalolagi, e leai se mea e maua ai. E ala ona ou tautala i le mea o le lalolagi, leaga sa ou ola ai. Leai se mea o le lalolagi nei ou te le i oo i ai. Leai se mea. Leai se mea o le lalolagi. Aisea? Ua ou maoga i le lalolagi, a ua fai Iesu ma ou alii ma ou faaola. Amen. Na se aoga tatou te maua ai le lalolagi ae maumau ai o tatou ola. Afai ua ou faitau i le Tusi Paia a le Atua, fai mai o mea uma e susunu, o le a la le mea e te naunau ai i le lalolagi? Amen. Ia toefuataiga lou manatu. Praise the Lord. O lenei fai mai e teeseina ai ma mea na faia e ia ma le tagata faalematau. Fea la e tu ai le tagata amiotonu? Fea e tu ai le tagata amiotonu? O le ola e faavavau. Tagata e faalogo, tagata e faigofie lona mafaufau e faalogo le upu a le Atua. Amen. Nisi o taimi tatou te mamā, savali mai luma le valaau. Ae pei ona taua e le auauna a le Atua i lea vaiaso, o Samoa o le taimi e valaau e omai uma i luma le aufaigaluega, e omai uma i luma le aulotu. Amen. A o sia mea na o le savali mai luma ae le mafai. Faamaualuga. Loto tetee. Amen. E ao ia te oe ma au ona tatou iloa po o fea le mea e tatau ona tatou faia, ia e faautauta ma ia e mataala i le mea na e te faia, po o se mea lelei po o se mea leaga. Taupou e toasefulu, valea le toalima, ae popoto le toalima. Mai e lakou lamepa, mai ma lakou suauu. Amen. E manatua le telefoni ae le manatua le Tusi Paia. Amen. La e fai le lotu a la e omiomi. Taupou valea. Taupou fiapoto. Taupou e le faalogo. Ave le suauu, ae leai se Agaga Paia o le Atua. O le Agaga Paia o le Atua na te faatupuina lou malosi ma lou malosi e te auauna i le Atua pe afai o oe o le tagata e sui lau filifiliga. Sui ou lagona, sui ou manatu i mea na te faia. E te gagā ia te au, a la e silasila le Atua i lau mea na e fai. E te nagāina i le isi ou uso, a la e silafia e le Atua lau mea na e fai. Amen. E oo i le taimi e sau ai le faatoa faiava, aisi atu i taupopoto ae fai mai, e le lava. Aisea? Poto le mafaufau. Lelei le igilisi, lelei le poto, ae leaga le faafiapoto. Amen. Taunuu ai lea o le upu a le isi fafine lena o le matou nuu. Se alaga e fesili o lou, o lou ua. Amen. Praise the Lord. Aua e te fia poto. Faamaualalo. Faamaualalo o lou loto i le Atua. Ina ia toe suia o tatou lagona, mataala ma faautauta ia ma tatalo. O le tatalo, o se mea sili lea ona taua i lou lava olaga. E ala ona tou le vaaia lou tino i le Aso Toonai, leaga ou te faigaluega. Ae o aso uma ou te tatalo ai i le Atua pe a ou alu. Faapena foi oe ma au. Faafetai i le Atua na e te tatalo mo au. E maua lou malosi, e tupu lou onosai pe afai e te tatalo. So o se mai lava e oo mai ia te oe ma au, o le tatalo lava. Amen. Fai mai mataala ma tatalo. O le suauu lea e manogi i luma o le Atua o lau tatalo. O le a le faaletonu o tatou olaga ma mea tatou te faia, e suamalie mea uma i le Atua i lau tatalo. Aisea? Faafofoga le Atua i le tatalo pe afai e fai ma lou loto ua munuti ma moia. Loto naunau i le Atua ina ia suia se mea e finagalo o le Atua e aumaia le pule ia te oe. Aumaia le manatu ia te oe, aisea? Ona o oe o le tagata e fiafia e tatalo. Amen. O lona uiga ia o le tagata kerisiano e fiafia e tatalo. Tatalo le tasi i le tasi. Amen. Taimi uma lava ou te faalogologo ai le auauna a le Atua e tatalo mo tatou. E lau uma o tatou igoa. Ou te le faaviivii pe ou te seluselu atu i le auauna a le Atua. Aisea? Alofa. So se matua alofa e le faapelepele i lana fanau ae aoai. Amen. E le o se sasa e tigaina ai a ia alu ese ma le mea la e ola ai. Amen. Pei ona ou fai atu i lenei taeao, faapei lava ona po noa, faapei ona po nei. Vaai lau tama po o ai na e moe ai. Amen. Le Agaga Paia e silasila i o tatou loto. Aisea? Leaga ua faigata nei aso. Faigata nei ona po, ua ola faatasi le kerisiano ma le tagata amio le tonu. E pei ona maua i se failauga ua tuanai atu, e tupu lua lava le titania ma le saito. Ae i ai le taimi e selesele ai. Amen. Lafo le titania i le lepa afi, ae lafo le saito i le mea e olioli ai. Amen. Ou te le fia titania. Mea na ou te tatalo ai i le Atua, ou te le fia titania. Amen. Ou te fia alofa, ou te fia saito. Amen. Praise the Lord. Afai o i ai ni titania i totonu o le tatou lotu, se faamolemole ia alii. Koe saili, vaavaai totoa i lau faaiuga. E le o sou ita fai atu ai ia te oe, o lou alofa. Amen. Le alofa i le upu a le Atua e tuitui atu pea lou agaga ma lou loto ina ia toe suia lau filifiliga e fai a o e ola i luga o lenei fogaeleele. Amen. A o i ai le au soo i luga o le afeafe aupito luga, na latou i ai i le agaga ma le loto e tasi, tatalo ma naunau ina ia faatumuina i latou le Agaga Paia o le Atua. Te iloa ea o le mea lena e taua i o tatou loto pe a tatou omai i le fale o le Atua, ia e tatou tatalo i le Agaga Paia o le Atua. Amen. Taitaiina o tatou olaga auauna i le Atua, o i ina na faatumuina ai le au aposetolo ma ua tautala mai gagana eseese. Aisea? Tasi le loto. Tatalo, tasi le loto. Amen. E i ai taimi e eseese ai o tatou loto. Amen. A la e silafia e le Atua le mea i lou lava manatu ma lou loto e sao. Sao lava foi oe i le mea ae tatau ona tasi o tatou loto. E ala ona tasi o tatou loto, o le Agaga Paia o le Atua. Amen. Praise the Lord. Lea la tatou sauni atu i taligamalo, tatou fai mea lelei. Amen. Leaga e taua i luma o le Atua le fai mea lelei. E le tele ni tagata fai mea leaga, ae tele tagata fai mea lelei. Tatou ekalesia e tele tagata lelei ia i ai. Amen. Le Agaga Paia o le Atua faamalosia oe. Le Atua lo matou Tama e, uma nei lau upu le Atua na e tuuina i lou loto, talatalanoa i o matou tagata. Le Atua o le aano ia o matou loto, ia matou o i le ola e faavavau. O matou loto foi le Atua ina ia aua ne i oo i matou i le afi ma le faaulumaina e faavavau. A o le matou tatalo le Atua i lau afio, ia e fesoasoani mai le Atua ia matou filifiliga e fai. O matou filifiliga e manuia ai, o matou filifiliga foi e malaia ai matou. Le matou tatalo le Atua, ia i ai ou manuia i luga i lau fanau lenei taeao. Ia aua ne i o latou o ma ni mea e le taua, a ia o ma ni mea e faatauaina ai oe lo matou Tama. Ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. La tatou tulai mai luma, faamomole tatou tulai mai luga, tatou usu mai le pese lea, pule mai oe, pule mai oe. Pule mai oe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ile mai o fofoga e pese lena pese lenei taeao. O lau tinoga lena i luma o le Atua. O lau filifiliga e fai nei e manuia ai taeao. Thank you, Jesus. Ia oe le Atua. Thank you. Ia oe le Atua. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Tasi mai ai faamolemole. Hallelujah.